Horo mui maisu awa banda kopi thai khang tongo he wate ru hati khai me phar ro ke sakhi rok sungsawani satni hai ro ke pauro roi sungsawani he ta banda kopi lai tongmani somoi ba nirok bo haine waisisa phrain sai na ya khorong ke phrain ar goi tak lai tongmani jora ba kisa phrain ar gan he ke helegra do satong lo lai rok ra satong tes kanang ke sal ni rong ke sira ka ba satong tes kri thaba sal tharok sal re de malang na hesida